Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Septembor 2019, mongolbar. Aijja Bangladecór muhajir Rohingya refugee kemor mazé asé de Rohingya zattir nomaindagi gorédde ARSPH or ofisor mazé Bangladecór adde ar Netherlands delegationor dhaiyok uggwá aiccé. Ítara aiyére ki hoiyé de zani saiyum. Éçe házir accíl de RNN News or Burmese speaker janab Ko Islamor zubanottú. Ji maicáb, onorá welcome. Aijja delegation aiccé de íbaye onoráre ki hoiyé de yián fura Rohingya zatiye zani fare fán, onorá welcome. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. RNN media editor Abu Assam Arkani, onoré behétor cúkuriya, alhamdulillah. Aziya Bangladecór Cox's-Bazar area mazé Rohingya refugee camp Kutupalong ARSPH or ofisor mazé zibá Netherlands de Bangladecór teme asé, Mister Harry Baus loiyóre de Miss Dizari Us, ítara duní zon Usong mu loiyóre, ar Bangladecór benare saira zibá bajetor zimmadar asé, Aminul Islam loiyóre udda, dinor 2ttú loti 4ta foijjonto ARSPH or ofisor mazé añára Rohingya nomainda murubbi ókkol loiyóre de, endilla Arkanor mazé Bormar government e lungcóre te fúañ ókkole zai zulum goijjé de endilla miyala fuain ókkol, bekkúne total 50 zon loiyóre, 2 gónta foijjonto tará añára loiyóre sene inain goijjé, mocora goijjé. Mocorar mazé ítara addí giya, moóntu aiyé de UN Security Council or mazé añárar Rohingyar babote accála ókkol loiyóre kibá zun zun éçe cíñkiya goríbolla buli aiyé bo asé zin loiyóre endilla bicí zoruliya hísab goríyore aiccí buli tará hoiyé. Añárar Rohingya murubbi ókkolor torfóttu zibá Netherlands teme aiccé íbaré Arkanor mazé añárar Rohingya ókkolore hon torozo loiyóre zai zulum ókkol goijjé de, genocide goijjé de, íinoré clearly cíñkiya goijjé. Ar miyala fuain de endilla taráre, endilla Bormar military ókkole, endilla neca song ókkole, hondilla gorí rape goijjé de endilla, tará yíanoré clearly cáñlan goijjé, buzái faijjé. Toi aró añára Arkanor mazé, añára wafes zonor mazé, añárar ki ki demand ókkol, ek lomboror mazé añárar ziyán muiya bannai ensa citizenship asé, yían añárattú wafes fa foribó de yían, ar añáralla international security hoó de yían añáralla zorurot de yían, ar añára zar fara tattú tái faron zai fara foribó de yíanor zorurot de yíanoré taráre clear gorí buzái faijjé. Ehón refugee campor mazé ki ki muckilat ókkol asé, ínor babote añára loiyóre mocora goijjí. Hás gorí elómor babote añárar Rohingyar fuain ókkole uoror elóm cíki no faredde yían, ehón lamar elóm cíkedde éçiyó honókkeda kamiyabi thíromu nái de yían, yíanoré taráre buzá giyé, tará Bangladecór government loi udda endilla mocora gorí dialogue goríyoré, uoror tokkar elóm cíkkata goríbolla buliyóre soñruwa goi zaibou de yían hoó giyé. Ar Rohingyar refugee campor mazé endilla reikka ókkol loiyóre, relief ókkol loiyóre muckilat asé de íinoré, hárattú hára asan gorí dibou buli yían hoó giyé. Toi yar fore añára Bormat wafes zonor mazé añárar demandor babote añára loiyóre discussion goijjé, endilla mocora goijjé. Demandor mazé añára ek lomboror sual óilde, ziyán añárattú Bormaye dahati gorí loiyé añárar citizenship muiya bannai enda hoó de yían óiye, yían añárattú wafes fa foribó de yían óilde, añárar fúañti international security force hoó de yían añáralla zorurot de yían, ar añára Rohingya ókkolottu zar fara tattú zaiyóre tái fariba foribó de yían, ar zar dhon doulot zaga zobin zedin accíl, íin wafes fa foribó de yíanoré taráre clear gorí buzá giyé. Zibá Netherlands-or teme Harry Baus asé íbaye yó Netherlands nangi Rohingya aré kissalla buli Rohingyar fúañti fawain gorí zaibou de yían, Rohingya aré kissa ókkolore Muúntu aiyé de Longcóre Council mazé, UN Security Council or mazé, tiñkiya gorí zaibou de yíanoré añáráre clear goríyeré hoiyé. Mocuwara mazé asóle mocuwara goijjé de ére, añáráre Arkanor mazé Bormar military ókkole, endilla BGB ókkole, hondilla gorí genocide goijjé de yíanoré becbak taakid goijjé, yíanor accá Allah ókkolore tará loi.